Pa mi, personalmente, ta un honor pa, na nòmber di Gobièrnu di Kòrsou, dirigí mi mes awe atrobe ku algun palabra na nos dushi pueblo di Kòrsou. Esaki ta un dia di gran nifikashon pa Kòrsou kaminda nos ta bin honra i duna rèspèt na nos bandera. Un bandera ku su kolónan vibrante i ku ta símbolo di konfiansa, speransa, espektativa, pas i felisidat. Esta ingredientenan positivo pa konstrukshon di un nashon ku te ainda ta hopi yòn. Un nashon kaminda kada persona ku ta forma parti di dje ta sinti ku e ta keda balorá i empoderá pa por kontribuí na su progreso, e progreso kolektivo di e pueblo di nos dushi Kòrsou. Kòrsou ta riku na kultura, historia, tradishon i diversividat. I tur esaki ta parti di nos forsa. Nos diversividat ta siña nos e nifikashon i importansia di solidaridat i kooperashon. Esei ta algu ku nos tin ku balorá inmensamente, pasobra e ta yuda nos pa vense tur reto ku nos konfrontá den nos búskeda pa progreso di nos pueblo i nos pais. Na e momentonan aki tin un aire fresku ta brota na Kòrsou yená ku perspektiva i oportunidatnan nobo pa futuro. Kayanan ta yen di hende, tantu turista i lokal, i tin hopi eventonan tur kaminda. Ekonómikamente i tambe sosialmente nos ta riba e bon kaminda. Nos desempleo a baha drástikamente kaba despues di e pandemia te na 7%. Nos a hasi tur e esfuersonan i trámitenan nesesario pa habri refineria riba un manera responsabel promé ku fin di e aña aki i tambe pa den futuro serkano amplia nos merkado den Karibe via nos entrada den Caricom. Nos gabinete ta trahando di forma tenas riba kreashon di otro pilarnan ku lo aportá na kresementu ekonómiko i alabes hasi Kòrsou e perla di Karibe.